amiguitos, bienvenidos a mi canal de Simulayo. Como el título vamos a hacer Slime Fluffy. Voy a enseñarles cómo hacer Slime Fluffy. Y hoy día estoy con mi prima Ailey. Hola. Y bueno, vamos a empezar. Lo que vamos a necesitar para hacer, que es obviamente goma. Vamos a utilizar solamente una goma, mitad. Ariel líquido, o si tú tienes otro activador, mira. Témpera, enseñarle tu color, yo verde y ella azul, y un palito para remover. Y vamos a necesitar para hacer el slime fluffy, se los voy a enseñar al último. Ahorita vamos a hacer el slime. Pasen por su canal. Va a ser muy poquito, pero con lo fluffy se va a hacer más grande. Pero salen los cubitos de hielo. Ya está bien. Hay que devolver el slime. ¿Qué? Despacio y no lo tires, porque si no va a sonar feo en el video. Pucha pa. Ya, eso vamos a dejar un poquito aquí para si es que necesitamos. Tenemos casi la misma cantidad, creo que casi. Ahora yo quiero revolverlo. ¿Sí, devolverlo? Sí, a ver. Le voy a echar la pintura. ¿Yo cómo lo he hecho? ¿Cómo le echamos? Solo con el palito. ¿Sí? No Lo tanto. metes en el palito. Ah, ya. Yo en el slime. Lo voy a hacer. Muéstrale cómo va quedando. Espérate, estoy cerrando. Muéstrale. El mío ya está bien revuelto, pero quiero un color más oscuro. Está muy claro. Uy, cogí mucho. Mira. Y voy a ponerle más porque quiero que mi slime quede muy oscuro. No tan oscuro, pero no importa. Quiero más oscuro, un poquito más, ya no. Un poquito más. Ya ahí está oscuro. Ya está. ¿Viste? Ay, qué lindo que me queda. Ya está. ¿Es claro? Bien. Y después les enseñas el resultado. BTS. Ella para con su BTS. No olviden alimento y azúcar. No lo muevas aquí. Burbujas. No muevas. ¿Ya? Muéstralo el resultado. El mío quedó así. Muéstralo ahí, acércalo más. Ya. Y ahora vamos a echarle. Esparramé. Miren, es esto lo que va a hacer fluffy el slime. Es agua con champú y esta esponja. Bob Esponja. Voy a empezar yo. Salió como pedo. Y ya Miren la espumita. Y después Ya no tienen que gastar en comprar espuma de afeitar. Es muy parecido a la espuma de afeitar.
¿Ya? ¿Lo puedes enseñar? Listo. Miren cómo queda. ¿Ya lo podemos revolver? Sí. Y si necesita más, le pueden echar fluffy. Sirve como jabón. Hola. Va a ser muy difícil de revolverlo con la goma, pero va a quedar un resultado muy lindo. Yo se los doy. Yo se los digo. Va a ser difícil de removerla. Mézclate. Muévelo, muévelo. Tenemos que echarle pintura. No, ya no. Uy, se está no, ¿Cómo se hace un Light Fluffy? El mío ya está quedando, mira. El mío como que ya se mezcló con... Mira, el de Laili ya está quedando y el mío nada, no. Todavía tiene espuma ahí arriba. Creo que fue mucha espuma. Ya vamos a echarle el activador, no importa lo que pase. Me quedó el sabor Ariel. Ay, no te le... Ahí en la mesa. Mezcla Laili. ¡Wow! ¡Wow! Sí. A ver, ¿cuál tuyo? ¡Wow! Parece poco. El mío parece color agua. Coronado. Coronado. No, Quedó muy espumoso. el mío Miren, creo que ya está va a quedar muy fluffy. Uy. Echarle más activador. Se está tapando. Ay, Dios santo. Mira, Miren, el mío ya está quedando. el mío también. Wow, va a quedar muy fluffy. Estoy emocionada. El mío ya. Aunque hagamos un desastre. Pero no importa. Uy. Miren, ya se está despegando. Uy, miren el mío, chicos. No lo coges. Ya, vamos. Mucho activador lo le echaste. Aquí está mi hermano. Au. ¡No! No, yo no. Chicos, si tienen un hermano. Y así es como quedó nuestros slides. Mira, quedó como Jiggly y Fluffy al mismo tiempo. El mío no quedó tan bien. Es que le echó mucho activador. Y bueno, si te ha gustado este video, no olvides darle like, suscríbete y nos vemos en el próximo video. ¡Chao!